Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke siza ke nentetha okanye ke nemeko ke epha kwiqela ke leKaizer Chiefs, apho ke bacacisayo ke imanagement eKaizer Chiefs, ngakumbi uBobby Motaung malunga ke nabaqeqeshi ababini beqela ke leKaizer Chiefs abathe abangamabambela. Uthi ke uBobby Motaung iKaizer Chiefs ayikazicingi ingcinga zoba ke ingabatshintsha ababaqeqeshi kule season. Uthi iKaizer Chiefs ke liphelele ke mayiliba lento kubana ke izawutshintsha umqeqeshi kule season. Akho umqeqeshi ke uzofakwa iKaizer Chiefs kule season. Uyatsho kuBobby Motaung, ibethwe igxininisa ke lonto. Uthi yena iKaizer Chiefs uyibona ke ikwi-direction right kakhulu ke kwisandla ke sikamlomzana ke uBen Yosef kunye ke nolomfana ke wakwaKhali. Uthi ke iKaizer Chiefs ke ikwisandla ese-right kakhulu kubo. Uthi ke emveni kokubana ke kwathi kuhamba uNazareth Napi, iKaizer Chiefs ke yashika kwizandla ese-right. Ababafana badlale nje iigames eziyi-12 basaluze nje kayi-1, beluza pha uCarling Cup kuphela, bawina imidlalo eyi-7. Uthi loo nto leyo yakuxenta ukubana ke noko baze kakuhle kakhulu. Uthi abakhali ke bona beyimanagement ke kwisandla sababaqeqeshi babini abanasizathu esingabenza into yokubana ke babe bayabatshintsha kule season. Udathi ke uBobby Motaung okokuqala nje iKaizer Chiefs ababafana ezi players zithengwe phezu kwesandla sabo, bayazazi and bayakwazi ke nokuzisebenzisa. Sebenayo ke nendlela ke abakwazi ukusebenzisana nayo nezi players. Sebekwazi ke nokubana ke bakwazi uhlala phansi baxoxe nezi players, into ethetha ukuthi ke noko babona bona beyimanagement kunomkhomba ndlela phaya kwiKaizer Chiefs kwaba baqeqeshi babini. Uthi ngelipheleleyo ke uBobby Motaung masiyikhupheni into yokubana ke nicinga iKaizer Chiefs kule season iza kutshintsha ababaqeqeshi ize nomqeqeshi omtsha. Uthi ayizikwenzeka loo nto, futhi abekho kwezo ngcinga. Babathembile ababaqeqeshi, basayisa kwi-direction right iKaizer Chiefs. Abakhalazi bona beyimanagement ke iKaizer Chiefs. Sitsho esithi futhi ke uqiniseka into yokubana ke nabantu abaninzi bayayibona loo nto, into yokubana ke iKaizer Chiefs ke ibheka kweyiphi direction. Bawubona umohluko oko kwathi kwathatha ke ababaqeqeshi babini. Utsho kanjalo ke uBobby Motaung, sitsho ecacisa esithi ke iKaizer Chiefs ke ayizusayina umqeqeshi ke kule season. Nje okokugqibela nje Bobby Motaung siyavuma ke uyatsho icacisa ke loo nto ke mfana omdala. Enye into efuna ucacisa into yokubana ke noMr Napi sisandla sakhe esenza kakuhle naye, mangavalwa ngaphandle wenza kakuhle naye. Yeke into yokubana ke kwavela ke yavela uphathi kwemanagement kunye ke noMr Napi, kodwa okubalulekileyo ke uMr Napi naye wayeseyisa kwi-direction ke engcono iKaizer Chiefs phambi kokubana ke abe uyakhutshwa. Besifuna nje ucacisa nje loo nto mfana omdala, kodwa ke akuseyethu ayikuyo yam ndodwa. Nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.